Dyma gyfnod cyffrous i bobl ifanc Cymru. Mae cwricwlwm newydd i Gymru ar y gweill fydd yn enyn brwdfrydedd dysgwyr o 3-16, gan roi iddynt y sylfaen sydd ei angen i lwyddo mewn byd sy'n newid. Mae'r cwricwlwm yn newid i helpu'n pobl ifanc i fod yn fwy hyblyg ac yn ei cymell i barhau i ddysgu sgiliau newydd wrth i fywyd a'r byd newid o'i cwmpas. Yr union sgiliau y mae cyflogwyr yn dweud ei bod am weld. Bydd 4 diben yn ganolbwynt iddo a bydd yr rhain wrth raidd bywyd a gwaith ysgolion. Y nod yw cefnogi ein plant a phobl ifanc i fod yn Ddysgwyr uchelgeisiol galluog yn barod i ddysgu drwy gydol eu hoes ac sy'n gosod safonau uchel i'w hunain, mwynhau ymchwil a datrys problemau, dadansoddi a gwerthuso data, defnyddio technoleg digidol. cyfranwyr mentrus, creadigol yn barod i chwarae rhan yn llaw mewn bywyd a gwaith. Ac sy'n meddwl yn greadigol, manteisio ar gyfleoedd, arwain a chwarae rôl mewn tîm, mynegu syniadau ac emosiynau. Unigolion iach, hyderus, yn barod i fyw bywyd gan wireddu eu dyheadau fel aelodau gwerthfawr o gymdeithas, ac sy'n sefydlu gwerthoedd diogel, credywau ysbrydol a moesegol, deall lles meddyliol, corfforol ac emosiynol. Goroesi heriau, byw bywyd yn annibynnol. Ddinasyddion egwyddorol, gwybodus yng Nghymru a'r byd, ac sy'n ymwneud â materion cyfoes, parchu anghenion a hawliau eraill, ymroi i ganaliadwyedd y blaned, ystyried canlyniadau ei gweithredoedd. Bydd y 4 diben hefyd yn allweddol i drefniadau asesu newydd. Beth arall fydd e newid? Caiff cymhwysedd digidol ei ychwanegu at y cwricwlwm. Ynghyd â llythrennedd a rhifedd, bydd yn sylfaen ar gyfer llwyddiant y myd addysg ac mewn bywyd. Bydd y cwricwlwm newydd hefyd yn annog addysgu creadigol a chysylltiedig, wedi seilio ar 6 maes dysgu a phrofiad. Y celfyddydau mynegiannol, iechyd a lles, dyniaethau, ieithoedd, llythrennedd a chyfathrebu, mathemateg a rhifedd, gwyddoniaeth a thechnoleg. Bydd yn eang, yn gytbwys, yn gynhwysol ac yn heriol, gan gynnig amrywiaeth o brofiadau a chyfleoedd. Mae wedi groesawu'n gyffredinol gan addysgwyr proffesiynol a rheini sydd â diddordeb yn nyfodol ein pobl ifanc. Beth nesaf? Mae ysgolion arloesi ar draws Cymru yn gweithio gyda rhanddeiliad ac arbenigwyr addysg i ddatblygu'r cwricwlwm newydd, ac adnabod y gefnogaeth y bydd angen ar athrawon ac ymarferwyr i'w gyflwyno'n llwyddiannus. Yr uchelgais yw y bydd y cwricwlwm newydd ar gael erbyn tymor yr haf 2019 ac yn cael ei ddefnyddio o 2022. Y fframwaith cymhwysedd digidol oedd yr elfen gyntaf o'r cwricwlwm newydd i gael ei chyflwyno ym mis Medi 2016. I ddysgu mwy am sut fydd y diwygiadau'r cwricwlwm yn effeithio arnoch chi, ewch i www.drifflig.llaw.cymru/cwricwlwm i Gymru.